Головной мозг. Зэ, зүүн тала. Левое полушарие, правильно. Бүмбэрсэг, зүүн талын бүмбэрсэг гэхэдэ болохо, зүүн тала гэжэ хэлэхэдэ болохо. Саашань уншая. Нейронно байгаали мүрнүүд. Аха, нейронно байгаали, нэгэ һаа, нейронно мүрнүүд. Зэ, шангаар оршуулая даа. Хэн оршуулжа шадахаб? Байгаали. Байгаали гээшэнь олон удхатай үгэ ха юм даа. Нейронно байгаали. Идёт знаток бурятского языка по сельской детали, да? Байгаали гэжэ юун бэ? Природа, да? Либо состояние. Состояние дел с нейронами, либо нейронный механизм. Нейронный механизм гээд хэлэхэдэ болохо юм ааб даа, тиигээд тэрэшни дэн олон дабтаһан үгэ болоно. Тиихэдээ нейронно байгаали гэжэ болохо. Нейронно мүрнүүд, мүр гээшэтнай харгы, тиихэдээ юун болоно, нейронно мүрнүүд. Урагшаа гараа һуугты. Хуу саашаа дабтажа ябаһан, наашаа урагшаа һуугты даа. Можно начинать. Всё. За, һуугты. Наашаа гараа. Зэ, хүндэтэ оюутад, хүндэтэ багшанар, хүндэтэ айлшад. Би та бүгэдэниие хэлэ бэшэгэй болон ниитын харилсаанай дунда һургуулиин, дээдэ һургуулиин багшанарай зүгһөө халуун амар мэндэ хүргэжэ байнаб. Эндэ иимэ оюун ухаанай бодомжонуудые шагнаха ерээд байхадатнай баярые хүргэжэ байнаб. Манай хөөрэлдөөн бол гэхэдэ, бодол үгэ хоёрой уулзалга тухай хөөрэлдэхэ болонобди. Бодол үгэ хоёрой уулзалга тухай олон ном бэшээтэй. Мүн богонихоноор хэлэхэдэ, нэгэ 100 жэл манай хэлэ бэшэгэй эрдэмтэд бодол үгэ хоёрой уулзалга тухай хэлэжэл, хэлэжэл байдаг. Тиигээд юундэ иимэ манай хөөрэлдөөн һонин болохо байгаа юм гэхэдэ, би энэ бодол үгэ хоёрой уулзалга ондоо зүгһөө, ондоо талаһаа хөөрэлдэхэ шиидхэбэритэй байнаб. Ондоо тала гээшэнь психонейрофизиологи. Вадим Викторович, видимо, надо... Вадим Викторович, заново записываем, да? Заново, шум снимайте. Сейчас желающих много уже, извините, пойдём. Куда садитесь, туда садитесь. Куда садитесь? Вадим Викторович, я начну всё равно вот с первого слайда. Сюда садитесь. Мне кажется, резонно поставить дежурного, который попросит очень тихо пробираться и здесь не ходить. Вот там кто-то дежурный, пожалуйста, студент из ФМК, можно выйти, постоять и потихоньку сюда пропускать, потому что иначе запись у нас будет дублироваться несколько раз. Зэ, дубль 2. Мүнөөдэр манай хөөрэлдөөн гэхэдэ, үгэ, бодол хоёр яагаад уулзадаг гэжэ хөөрэлдэхэбди. Тиихэдээ хөөрэлдөөнэй тон шэнэшье бэшэ, хуушан гээшэ ааб даа, юундэб гэхэдэ эрдэмтэд ном соогоо олон дахин бэшэһэн, элдэб сын хажуу тээһээн талаһаа энэ асуудалые шэнжэжэ бэшэдэг гээшэ ааб даа. Тиихэдээ минии хөөрэлдөөн халта шэнэ, юундэб гэхэдэ психонейрофизиологиин дүнгүүд талаһаа ехээр хөөрэлдэдэггүй энээн тухай. Тиихэдээ мүнөөдэрэймнай хөөрэлдөөн таанадта, илангаяа оюутадта, шэнэ зүйл, шэнэ эрдэм ухаанай зүйл бэлэн болгожо үгэхэ болоно. Тиихэдээ анхаралтайханаар шагнажа байгаарайгты даа. Зэ, үшөө нэгэ асуудал һураха шиидэбэритэй. Энэ презентацимни юундэ хара үнгэ дээрэ байгуулагдаа гээшэб гэжэ хэн тухайлха һанаатай байнаб? Хара үнгэ, тиигээд хара үнгэ дээрэ сагаан зүгүүд, сагаан үгэнүүд бэшээтэй байна. Хэн даа тухайлна гү? Нюдэндэ тиимэ элдэм бэшэ ха юм даа, хара үнгэ, тиимэ бэзэ? Сагаан үнгэ дээрэ хараар бэшээ һаа дээрэ, нэгэ хадаа шара үнгэ дээрэ гэһэн шэнги. Зэ, заримань тухайжашье байгаа һаа, абяад гарана үгы хэбэртэй. Хара үнгэ гээшэмнай метафора, һэ? Хара хайрсаг гэдэг юм. Хара хайрсаг, манай тархи хара хайрсаг. Юундэ хара хайрсаг гэдэг бэ? Юундэб гэхэдэ, хара хайрсаг соо ажал боложо байдаг. Тиигээд хэншье яагаад ажал хэдэг, юун ажал хэдэг юм бэ, яагаад энэ үгэмнай, бодол хоёрнай уулзадаг юм бэ гэжэ нюдэндэ харагданагүй ха юм даа. Барижа шадахын аргагүй. Тиихэдээ хара хайрсаг гэжэ, үни янсан галбаһаа хойшо хара хайрсаг гэжэ нэрэтэй. Тиихэдээ би тэрэл хара үнгэ дээрэ сагаан үзэгүүдые бэшэхэдээ, сагаан үзэг гээшэмнай тэрэ зарим зүйл эрдэмэй, гүн эрдэмэй зүйлнүүдые гаргажа, эли тодорхой болгоноб гэһэн удхатайгаар би презентация бэлдээб. Энэ гол үгэнүүдые хараа һаа даа, ехэнхи үгэнүүдынь, ну, хара хайрсаг тухай болоно. Нейронно харгы, нейронно байгаали, байдал, үгэ хуур, ухаан бодол, эрдэм ухаан. Дороһоо эхилжэ хараа, шэнжэлхэ гээшэмнай изучать, исследовать гэнэ, ойлгожо байгаа ёһотойт. Мэдэрэл, мэдэрэлгэ дээшээ гараа һаа даа, сознание. Мэдэрэлгэ, бидэ мэдэрэлээ зорюулаад юумэ бодохобди гэжэ хөөрэлдэхэбди саашань. Эрдэм ухаан, тэрэ энээхэн түлэг үгэнүүднай бүхы наука, квант знания, ухаагаа түехэ гээшэмнай бодол ухаагаа зорюулаад, зорюута ябуулха гэһэн юм. Зэ, саашаа ябая. Бодол ухаан тухай хүн хоёр бодомжо хэлэдэг. Түрүүшын бодомжо хадаа энэ үгэ соо бодолнай бии болоод лэ гаража байдаг гэжэ ехэл мэдээжэ бодомжо байдаг. Тэрэмнай огто буруу. Хоёрдохи бодомжо буруу гэжэ хэлэнэ. Хаража байхадатнай, энэ уһан дээрэ харагдажа байһан айсбергын мүльһэнэй тала үгэ болоно. Үгэ, мэдүүлэл, текст гэдэг бэзэ. А доодо тээшээ байдаг энэ харагдаагүй талань, айсбергын доодо тээхи бодол гэжэ би метафорическа хэлээр харуулжа байна гээшэ. Тиихэдээ бодолнай үгэ болоходоо ямархан болоод дээшээ гарана гэжэ хаража байна. Ойлгоно гүт? Зэ. Би мүнөөдэр хөөрэлдөөн соогоо энэ хоёрдохи бодомжо тухай хөөрэхэ, дэлгэрэнгыгээр хөөрэхэ уялгатайб. Зэ, бидэ энэ дэлхэй дээрэ булта айлшан боложо ерэдэг гээшэ аабзабди даа. Мүнхэ амитад бэшэ хадаа өөрынгөө саг ажаһуухаяа ерэхэдээ айлшад болоно гээшэбди. Тиихэдээ арьяатан амитадшье баһа тон манай хүн шэнгеэр бэеэ хүдэлгэдэг, өөрынгөө хэлэн дээрэ дуугардаг. Тиигээд зан абаряараа элдэб зүйл хэдэг. Тиихэдээ энэ бүхы ажабайдалнай юунэй аша туһаар болоно гээшэб? Тархи соомнай нейрон гүйдэг. Гүйлгэжэ, бэе бэедээ няалдаад, мүрнүүдые гаргадаг. Тиихэдээ тэрэ мүрнүүднай олон миллиард юм ааб даа. Нейронууд гээшэ харагты, энэ баруун талын энэ зураг. Энэ нейрон олон дахин, олон мянга дахин ехэ болгоод харагдаһан зураг байна гээшэ. Үнэн дээрээ нейрон клетка гээшэмнай бишыхан, юундэб, огто харагдахагүй бишыхан зүйл гээшэ ааб даа. Тиихэдээ тархи соомнай 80 миллиардһаа эхилээд үшөө дээшээ элдэб тоо хэлэдэг эрдэмтэд. Мүнөө һүүлшын энэ номууд соо 80 миллиард гэхэ һанаатай байдаг, хэбэртэй байдаг. Тиихэдээ энэ 80 миллиард нейронууднай бэе бэеэ ололсожо, булта бэшэ, хооһон хүлеэжэ байһан эзэеэ, энэ шэнэ хэлэ үзэе, шэнэ зүйл эдлэ гэһэн һая гараһан нейронуудшни ажал хээгүй, хээгүй баһа байжа болохо. Тиихэдээ тэдэтнай хуу бэе бэетэеэ няалдаад, энэ харанат, энэ мүрнүүдые. үсөөхэн мүр харуулаатай байна. Үнэн дээрээ мүрнүүдшни баһал нюдэндэ харагдахагүй, нарин юм ааб даа. Тиихэдээ тархи соо, һанаад үзэгты, ехэ дээрэ наһа хүрэһэн хүнэй тархи соо хэды одоол мүрнүүд байна гээшэб. Тэрэ наһатай хүмнай ехэ ажалша, олон юумэ эдлэһэн, олон үгэ сээжэлдэһэн, хүнтэй хөөрэлдэхэдөө тэрэ ганса эдеэлээд, хооллоод, тиишээ ошоод гэжэ хөөрэлдэнэгүй, элдэбын тэрэ абстрактна, хийсбэр бодолоор хэһэн, бодол ухаанайнгаа юумэ хөөрэһэн хүнүүд гайта олон мүрнүүдые байгууладаг. Тиихэдээ хүнэй, хэлэнэбди, ямар хүн, залхуушаг хүн хадаа үсөөн үгэтэй, олон юумэ эдлээшэгүй, тиигээд нэгэ тиимэл нэгэ пассивна хүнүүд олон байдаг гээшэ ааб даа. Тиихэдээ тэдэнэй тархи соо мүрнүүдынь хэрэглэгдэнгүй ошожол, ошожол байха. Тиихэдээ үсөөншэг, ну, түрүүшын жэшээһээ хараад үзэхэдэ, үсөөншэг мүрнүүд байна. Тиихэдээ энэ хоёр хүниие жэшээлхэдэ, түрүүшын хүн ута наһатай, элүүр мэндэ ябахань бэлэн байха. Юундэб гэхэдэ, тархияа хүдэлгээгүй хүн өөрынгөө элүүр мэндэ, ганса физическэ элүүр мэндые доошонь болгоно, тиигэбэшье эрдэм ухаанай хийсбэр элүүр мэндые баһа доошонь болгоно гээшэ. За, тиихэдээ ойлгохо юумэн гэхэдэ, бүхы дуугарнагди, зогсоногди, хатарнагди, шүлэг сээжэлдэнэгди, аянгалнагди, нейронай аша хүсөөр бидэ ажаһуудаг гээшэбди гэжэ ойлгохо ёһотойбди. За, саашань. Тихэ нейрофизиологи гээшэмнай шэнэшэг ухаан бодол гээшэ, тиигээшье һаа энэ хэлэ бэшэг, бодол тухай, уулзалга тухай яһала олон дүнгүүд гарадаг. Илангаяа манай гүрэндэ Москва, Ленинградта һургуулинууд бии, тиигээд Тверь гэжэ байха, саашаа олониитын гүрэнүүдые харахада, Америка, Германи, Англи, Франци гэһэн гүрэнүүдтэ ехэл ударидатайгаар иимэ экспериментнүүдые хэдэг. Тэрэ гайта дээдэ шатын аппарат, эмнэлгын, шэнжэлгын аппаратуудаар хүниие иигэжэ шэнжэлжэ хаража байдаг гээшэ. Тиихэдээ иимэ табан ёһо заншал гэхэдэ болохо, нейронно байдалай гуримууд гэжэ хэлэел даа. Тиихэдээ гуримуудые хараа даа, иимэ бшуу даа. Уже би танда хэлээб, тархи соохи нейронууд бэе бэедээ няалдаад, химическэ, электрическэ, буряадаар хэлэбэл, сахилгаан хими хоёрой ажалай аша гээшэ гэжэ хөөрэлдөөбди. Здесь нейронуудай өөр өөрын ажал гэхэдэ юун гэнэб? Нейронууд гээшэмнай хуу хубаари ажалтай байха. Би мүнөөдэр би энэ эзэнэйнгээ дуу аялгые дуулуулхамни, ши мүнөө минии орондо фонетикыень шалгалша гэжэ болохогүй. Тиимэ юм байхагүй. Хуу нейрон өөрын ажалтай байха. Тиигээд тэрэ өөрын ажалтай байхадаа, хажуудахи юм, нейронуудые ниилээд, жэшээлжэ хэлэхэдэ, манай ехэнхи оюутад, ниитын харисаанай оюутад хадань хөөрэлдэе. Англи хэлээр сээжэлдэл гээшэт, юун гэжэ жэшээ абахамнай даа. To have something done гэжэ, ха? Тиигэжэ сээжэлдэхэдээ, тэрээхэн нейронтнай, бэлэн ажал хэхээ байһан нейрон үшөө нэгэ нейронтой ниилээд, тиигээд мүр гаргаха. Түрүүн мүр гаргахадаа, һулахын тулюурхан юм бии болоо даа. Тиихэдээ тэрэ to have something done, done гээшын орондо to have something repaired, to have something mended, to have something written и так далее. Тиимэшүү жэшээнүүдые хэлэ хэлэһээр, хэлэ хэлэһээр мүрнүүдээ бүхэ таба эли болгоно гээшэ. Тиихэдээ хэлэдэгбди, повторение — мать учения гэжэ. Тон алтан зүб үгэ. Тиихэдээ мүрнүүднай олон дахин хэлүүлжэл, һайн юумэ, һайн үгэ сээжэлдэхэмнай гээшэнь һайн зүйл гээшэ ааб даа. Тиихэдээ мүрнүүдээ сэхэ, шанга болгожо байхадаа тон һайн гээшэ. Тиигээд саашань хэлэхэдэ, хубилхадаа бэлэн, уян налархай гэһэн шэнжэ. Шэнжэ гээшэмнай признак болоно, ха? Нейрон байдалай шэнжэнүүд гэхэдэ, түрүүн хэлээбди, тэрэ мүрнүүд шанга болодог, нэгэ һула болодог гэжэ. Гурбадахи шэнжэнь бэлээр ондоо болодог гэнэбди. Тиихэдээ юун гэжэ жэшээ абахамнайб даа. Монголнууд монгол хэлэндэ олон шэнэ үгэнүүдые бэлээр оруулдаг гээшэ ааб даа. Манай буряад хэлэн тэрэ талаараа, юун гэхэ юм даа, консервативный гэхэ юм гү, хуушан нэгэ догма шэнги баримтаа абаад, шэнэ үгэ байгуулжа болохогүй гэһэн шэнгеэр байдагбди, тэрэмнай огто буруу. Шэнэ үгэ бэлээр бии болоод лэ, шэнэ нейронууд дүүрэн байна гээд абаад лэ, мүрнүүдые хэхээ байһан. Тиихэдээ, жэшээ, мобильник гэжэ хэн хэлэхэб монголоор? Утас. Гарай утас. Зэ, утас, утаһан гэжэ үгэ байна, һа, буряад хэлэндэ утаһан гээшэнь нить болоно, һа. Тиихэдээ тэрэ энэ утаһан гэжэ үгэмнай иимэ удхатай гэжэ ойлгоһон мүрнүүд байна. Тиихэдээ тэрэ хэн даа нэгэ 50 жэлэй урда гарай утас гэжэ үгэ байгуулхадань, шэнэ тэрээхэн мүрнэй халта ондоохон болоод, тэрэнээ тэрэ абаад лэ, зэ, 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 ойлгоо, энэмнай тэрэ мобильник гээшэ гэжэ ойлгоһон шэнгеэр. Дээшэнь зам абарья гү, хэлэеэ гү, бэшэ ондоо абарья, дээшэнь болгохо һанаа һаа, энэ гурбадахи шатын бодол бодохо ёһотойбди. Нэгэ хөөрэлдөө хадаа залуушуултай иигэжэ хэлэхэ байнабди. Нээл тархи соогоо олоһон бодолоо иигээд лэ ябуулжал, ябуулжал байхада муу. Тэрээнээ тогтоогоод, ондоо бодол бодоё гэжэ өөртөө тиижэ тангариг үгэхэ хэрэгтэй. Зэ. Энэ хөөрэлдэһэн юумэнэй бодол гэжэ хамта ондоо зураг болоод гараад байна. Доро харанат, энэ бодолнууднай тодо тээшэ бэшээтэй юумэн юун гээшэб, туршалгын дүнгүүд, мэдэлгэнүүд гэнэ. Тиихэдээ бодол гээшэмнай мүн атар газар дээрэ, пустыня дээрэ гараад байдаг бэшэ, бидэ хуу өөрын опыттой, опыт гээшэмнай туршалга болоно, туршалгын дүнгүүд бүхы энэ наһан соогоо хэһэн, бодолһон, үгэлһэн юумэмнай хуу опыт болодог. Тиихэдээ тэрэ энэ туршалгын дүнгүүд дээрээ мэдэлгэнүүд, мэдэлгэнүүд гээшэмнай знание болоно. Тиихэдээ тэрэ опыт, это, ну, хүдэлгэнэй дүнгүүд гээл даа, хүдэлгын, а энэ мэдэлгэнүүд гээшэмнай ухаан бодолой дүнгүүд болоно. Тиихэдээ ородоор хэлэдэгбди: каков человек, такая и дума. Тиигээд бодолнууднай саашаа үгэ болохоо һанаа һаа даа, заал һаа шүүр гараха ёһотой. Юун гэжэ ойлгуулаад хэлээ һаа дээрэ бэ гэхэдэ, хүн амитанһаа юунһээ ондооб? Амитан, арьяатан амитан бодолоо гансал тэрэ хэрэг болоод гаргана ха юм даа. Шандаганиинь энээхэн эдижэрхихэмни гэжэ һанаад лэ эдинэ ха юм даа. Тиигээд хүншни баһа нэгэ һула хүниие эдижэрхинэб гэжэ һанаашье һаа даа. Тиижэ хэлэжэ болохо гээшэ гү, би баһа хоёр хүл дээрэ ябадаг хадаа баһа хүнэй нюдэндэ, хүнэй шэхэндэ илдам гээшэ гү, иимэ хэрзэгы үгэ хэлээ һааб гэжэ шүүр байха. Шүүр гээшэтнай фильтр, тиимэ бэзэ? Тиигээд хэнтэй хөөрэлдэнэбиб, ямар наһатай хүнтэй хөөрэлдэнэбиб, эрэгтэй, эмэгтэй хүнтэй хөөрэлдэнэбиб, үглөөгүүр, үдэшэ ямар хөөрэлдөөн тухай оронобиб гэһэн шэнги. Энэ шүүрнүүднай энэ манай оюун ухаан соо прагматика гээд ородог бшуу даа. Тиихэдээ тэрэ шүүр гараад, дээшээ үгэ хөөрэ болоно. Тиихэдээ энэ мэдээжэ би танда бодомжо, энээниие зураг болгоод харуулжа байгаа. Зэ, энэ уураг тархимнай энэ иимэшүү байдаг гэжэ хуу хараһан байхат. Тиигээд энэ зүүн талада хүрин уураг тархи, зүүн талын бүмбэрсэг харуулаатай. Тиигээд дээдэ тээнь бэшээтэй байна. Үгэ хөөрэй байшан, уураг тархиин зүүн тала гэжэ. Тиихэдээ зүүн талада үгэмнай бии болоод гарадаг байна. Үгэ хөөрэ. Зүүн талын бүмбэрсэг соо хоёр центр байха. Мэдээжэ центр Брока, центр Вернике гэжэ. Брока, Вернике гэжэ хоёр эрдэмтэд. Эрдэмтэд бэшэ, юун, эмшэлэгшэд гээ һаа дээрэ гээшэ ааб даа. 1866 ондо французска хирург, француз хирург, эмшэлэгшэ гаргаһан байна юм. Бодол, үгэ хоёр хоёр ондоотой нейроноор байгуулагдаад гарадаг гэжэ. Тэрэнэй урда, 30 жэл урда, 1836 ондо Марк Дакс гэжэ баһал француз хүн энээниие элирүүлһэн. Тиигээд юундэ мэдээжэ болоогүй гэхэдэ, эли тодорхой бэшэ юм ааб даа, тиихэдэ 19-дэхи зуун жэлдэ юун, интернет гэжэ үгы байгаа. Тиигээд бүхы тэрэ энэ эли болоһон бодомжые өөртөө хэн, Поль Брока абаһан. Тэрэнэй һүүлээр немец невропатолог Вернике гэжэ хүн нүгөөдэхи халта ондоо центрынь байгуулжа, эли болгожо гаргаһан. Тиихэдээ юун гэжэ удхатай бэ? Дээрэхи центр Брока гэжэ байна. Вернике. Но номууд соо бэшэдэг. Энэ дээрэхи талын газарые дайражархёо һаа гү, аюулда ороод, нэгэ һаада инсульт болоо һаа гү, тэрэ үбшэнүүднай афазия гэжэ нэрэтэй байдаг. Тиигээд тэрэ газар дайрагдашоо һаа даа, хүн яаха болоно, дуугархадаа муу болоно. Юундэб гэхэдэ, тэрэ центр Брокатнай моторно гэжэ центр гэжэ нэрэтэй, тэрэ юумэ хүдэлгэдэг. Дуугархадаа бидэ акустик хэжэ, үгэ хэжэ, хүдэлгэжэ гаргана ха юм даа. Тиихэдээ үгэмнай олдохоо болишоно. Хоёрдохи центрынь дайража муу болгоо һаа даа, дуугархамнайшье гайта түргэн, тиигээд удхагүйгээр дуугарна. Тиихэдээ тэрэшни хоёр ондоо афазия гэжэ нэрэтэй, тиихэдээ дуугархадаа нэгэ хэлэдэг гээшэ даа, нэгэ шизофреник дуугаржа байна гэжэ. Юуншье гэһэн нэгэл гоё гэгшын үгэнүүдые олоод лэ, дээгүүр, дээдэ шатын үгэнүүдые олоод лэ, дуугаржа, дуугаржа байхадаа удха шанарынь үгы. Тиимэ хоёр юу, гүн ухаанда иимэ бодомжо нээгдэһэн. Тиихэдээ тоолоод үзэгты, 140, 150, 160 жэл урда тээ энэ эли болоод байна юм шэнги даа. Иимэ ухаан бодол эли болоходонь хүн бэшэгэй, эрдэм бэшэгэй багшанар, эрдэм бэшэгэй эрдэмтэд энээниие хэрэглэжэ, юун гэжэ саашаа энэмнай хэлэнэ гээшэб гэжэ бодолгото болохо ёһотой. Зэ. Энэ харагты, юунэй зураг бэ гэжэ. Урда халта урид хэлээ һэм би. Мүнөө ухаан эрдэм гээшэмнай ехэл дээдэ шата гаража байхадаа, элдэбын эмшэлгын шэнжэлэлэй аппарадуудые бии болгодог. Тэрэнэй тоодо магнитно-резонансная томография гээд байха. Тиигээд элдэб ондоо дисплейдэ гаргаад, тэрэ ухаалдижа байһан хүн харагты, тэрэ дээрэхи тархиин энэ сохын тэрэ талаар хүн ухаалдижа байхадаа, үгэ хэлээгүй ухаалдижа байхадаа, энэ түсэб табижа байхадаа, энэ электрохимическэ станцимнай энэ тархи соо иимэ хүдэлжэ байна. Дорохи гээд тала харахада, энэшни дуугаржа байхадаа тиимэ. Тиихэдээ тэрэшни дуугархадаа заримдаа тэрэ бодолгото болоһон юумэнүүд баһал орожо байгаа юм ааб даа. Зэ, энэ бодол үгэ хоёрой уулзалга тухай ном соо семиозис гэжэ нэрэтэй бэшэ даа. Семиозис гээшэмнай ородоор хэлээ һаа речемыслительная деятельность гэнэ. Халта эли тодорхойгоор хөөрэхэ һанаа һаа, иигэжэ зураг зураад байнаб, тиигээд дээрэһээнь эхилхэ болонобди. Зэ, тон түрүүн хүн бодол бодоходоо, заал һаа өөр тухайгаа бододог. Өөртөө няагаад, гоё сэлмэг үдэр мүнөөдэр байна. Тиихэдээ хүн һанаха: газаа гаража амилаа һаань болохо байгаа гэжэ. Тиимэ бэзэ? Тиигээд тэрэнэй һүүлээр бодоходоо тэрэ, юундэб гэхэдэ, нейронууднай маанадые өөһэдын болоно гээшэ ааб даа. Тиихэдээ тэрэшни, ородоор хэлэхэдээ, говорят, мысль «я», я мысль. Өөр тухайгаа һанаад, тиигээд өөрыгөөл бөөмэйлжэ, өөрыгөөл хайрлажа дуугархагүй түлөө хүн бодолоо мысль для другого, бодол хүн руу харуулһан бодол болгодог. Тиигээд бүхышье хүн тиимэ бэшэ юм ааб даа. Мүнөө хаража байхада би оюутадые одоо адаглажа байдагби, тиигээд лэ олон оюутад лэ ганса өөр тухайгаа бодол бодожо байдаг. Тиигээд энэ, ну, юун гээд жэшээ табяад үзэе, энэ газаа, энэ гоё наран игааржа байна гээшэ. Бүхы лэ амитан иигээд энэ дулаан, энэ гоё амилжал байгаа һаань болохо байгаа гэжэ бодоходоо, танай зам абари, энэ мүрнүүдтнай халта ондоохон боложо эхилнэ болоно. Тиихэдээ мысль для другого, ондоо хүн руу харуулһан бодол гээшэтнай. Заал һаа тиимэшье һаа, би мүнөө хэлэхэдээ тэрэ заабари хэлэнэ гээшэ ааб даа. А үнэн дээрээ тэрэ үгэ бодолой байдалшни халта ондоохон байдаг. Зэ, хүн руу харуулжа бодолоо зорюулаа һаа, газаашаа гаража амилая гэхэдээ баһал хүн руу болоно, бодол эрьюулһэн болоно тиихэдээ. Тиигээд саашаа юун болоно гэхэдэ, шүүрнүүд гээшэмнай тэрэ ойлгообди, фильтр гэнэбди, ха, хүн түрөө хадаа бидэ заал һаа даа Энэ минии ябадал, минии үгэ хүүрэнүүд ямар ондоо хүндэ ямараар харагдана гээшэб, ямараар дуулагдана гээшэб гэжэ бодол гээшэтнай фильтр гэнэбди, тиимэ гү? Тиихэдээ саашаа энэ үгэ хүүрэнүүд болоходоо, үгэнүүдээ, ямар үгэнүүдые абаха гээшэбибди гэжэ баһа бодол түрэхэ. Таанад хуу мэдэнэт, хуу хэлэ бэшэгэй һургуулида һурадаг хадаа мэдэнэт, үгэнүүд элдэб янзын байдаг. Дээдэ шатын хэлэнэдтэ высокий стиль гэдэгбди, ха. Тиихэдээ юрын стиль гэдэгбди, доодо стиль гэдэгбди. Тиихэдээ ямар үгэ хэлээ һаамни, энэ хүн гомдохогүй гээшэб гэжэ баһал хуу ойлгожо байдагбди. Тиихэдээ үгэнүүдэй шүүрэнүүд баһал хоёр ондоо, ондоо зүйлэй шүүрэнүүд болоно. Тиигээд үгэнүүдэй хайрсаг гэжэ, хайрсаг, метафора юм ааб даа, хайрсаг гэжэ байхагүй. Тархи соо, өөрөө тархи соо. Энэ хайрсагаа уудалжа, хайрсагаа уудалжа үгэеэ гаргана гээшэбди. Тиихэдээ тэрэ харагты, ямар ехэ бодол байгааб, ямар үгэ болоод гарааб гэжэ. Ехэ талмай соо байһан өөрөө өөртөө һанаһан бодолнай иимэхэн иигээд гарахадаа иимэ үгэ болоно гээшэ. Иимэ семиозис гэжэ ехэ урагшаа һанаатай номууд соо хуу бэшээтэй байдаг. Зэ, халта урид би танда хэлэхэ юм. Эрдэм ухаан гээшэмнай ехэл олон мандата бодоломжонуудые үгэдэг. Зарим бодоломжонуудынь хуу шалгаатай, дахин шалгаха гэжэ хэрэггүй бодолнууд, знаний, кванты знаний мандата үгэдэг гээшэ. Тиихэдээ баһа хүнүүд хадаа бидэ энэ бодоломжые яажа зүб тээшэнь хэрэглэжэ, юун болгоо һаа дээрэб гэжэ баһа бодолтой болохо ёһотой. Эрдэм ухаан соо иигэжэ үгэ байдаг. Дескрипци, прескрипци гэжэ. Prescribe, англи хэлэтэй хүн хэлэхэдэ, юун гэнэ бэ? Prescribe гэхэдэ. Prescribe, prescription. Настя, хэлэ даа. Ну, мы же не можем не перевести. Да, prescribe гэжэ предписывать гэнэ, да? Эрдэм ухаан болоходоо тэрэ мүн иимэ эли болгожо гаргана. Тиихэдээ тэрэ эли болгожо гаргаһан үгэнүүдые, үгэнүүдые бэшэ, бодомжонуудые заал һаа даа хүндэ ондоо тээшэнь хэрэглээд, ухаан заабари, һургуули, һургаали болгожо, һургаал болгожо гаргаха ёһотой. Тэрэ тиихэдээ прескрипци гэнэ. Зэ, тиихэдээ энэ уураг тархи гээшэмнай шэди, мандата энэ байгаалиин үгтэһэн шэди гээшэ. Тиихэдээ энэ шэдиие зүб тээшэнь хэрэглэхэ ёһотой, тиихэдээ прескрипци байха бшуу даа. Эжы абанар хэлэжэл байгаа юм ааб даа, буддын санаартан хэлэжэ байдаг, энэ багшанар хэлэдэг, дээгүүр наһатай хүн хэлэдэг. Бултан таанад оюутадта хэлэжэ байдаг гээшэ ааб даа, һайн хүн боло. Тиигээд яагаад һайн хүн болохоб, юун болохоб, энэ уураг тархимнай ондоо болохоб гэжэ мэдэнэгүй. Тиигээд тэрэ тиимэ мэдэсэ бэлэн мэдэдэг болоо хадаа, тэрэтнай тиихэдээ һайнаар заабаримнай мүн үгэ хооһон үгөөр ябажа байхаа болихо болоно. Зэ, энэ һүүлшын шахуу слайд. Юун гэжэ удхатай бэ гэхэдэ, би интернедһээ энэ тэрэ зурагуудые хайшалжа абаад харуулжа байна гээшэб. Шалтаг байха ёһотой хүн. Халта энээхэн зурагаа шэнжэлжэ эхилээд үдэ хөөрэлдэе. Ондоо, халта ондоо юм бэшэ. Бодол гээшэмнай гурбан янзын байдаг гэжэ дүн гаргаабди, тиимэ. Тиигээд бүхы бодол үгэ болодоггүй гэжэ дүн гаргаабди. Яагаад бодолнай үгэ болодог бэ гэхэдэ, элдэб зүйл, элдэб ондоо механизм гэжэ байна ааб даа. Хөөрэлдэдэг, энээхэн хүмнай ехэ сэхэ хүн гэжэ. Сэхэ хүн гэхэдэ юун гэжэ бидэ хэлэнэбди? Һанаһан һайн бодолоо үгэ болгоод, мэхэтэй юумэ нюунгүйгөөр гаргаба гэжэ хөөрэлдэдэг. Тиимэ бэзэ. Тиигээд сэхэ хүн гэжэ хөөрэлдэхэдөө һайн хүн гэжэ хөөрэлдэдэг. Тиигээд нүгөө талаһаа харахада зарим хүниие хөөрэлдэдэг. Энэшни мэхэтэйхэн хүн, һанаһан бодолоо нэгэшье хэлэхэгүй гэжэ. Тиихэдээ энэтнай огто буруу бэшэ, энэшни заал хадаа муу хүн бэшэ. Юундэб гэхэдэ, һанаһан бодол гээшэмнай элдэб янзын болоно ха юм даа. Элдэбын муухайшье юумэ һанаад, тэрэнээ түргэ түргэн үлдөөд байхада, элдэбын нэгэ юу харадаг гээшэ аабза даа, кино, элдэбын зураг юухэ харахада, элдэб муухайшье бодол түрөөд байжа болохо. Тиихэдээ тэрэшни бодолоо заһаад, һанаһан бодолоо үгэ руу гаргангүй байхадаа тэрэшни зүб болоно. Хүн гээшэ юун тээшээ шиидэхэ ёһотой. Энэ бодолни халташаа сагааржа, хүн тухай бодоо хадаа, үгэмни сугтаа тэрэмнай тэрэ адлирхуу болохо болоно. Зарим хүн нэгэ юумэ бодоод, ондоо юумэ хэлэжэ байдаг хүншни зоболонтой ха юм даа. Мэл тэрэ шүүрээ яажа энэ бодолоо ондоогоор хэлэхэм гээшэб гэжэ зобожо байнхаар, бодолоо ондоо болгожо, сарюун, арюун, нягта болгоо һаа дээрэ ха юм даа. Тиимэ бэзэ? Хүн түрэлтэн түрөө хадаа, тиимэ. Тиихэдээ түсэб табиха болоно. Доро тэн мэдэрэлгэ гэжэ байна. Хүүгэдые хүмүүжүүлхэдээ заал хадаа хүүгэдтээ хэлэхэ. Ши энээхэн хаража байһан юумэшни муу юумэн гээшэ гэжэ. Муу юумэн иигэжэ огто болохогүй, энэ хара даа, ямар муухайгаар хүниие хюдажа байна гээшэб гэжэ. Тиимэ юумэ харууланхаар болигоо һаа дээрэ юм. Юундэб гэхэдэ, тэрэ хаража байһан юумэниинь мүрнүүд боложо байна ха юм. Тиихэдээ шиидэлгэ табижа хүн мэдэрхэ ёһотой. Өөрыгөө оюутад, зарим оюутад өөрыгөө самоанализ хэнгүй ябажа байдаг. Самоанализ гээшэтнай мэдэрэлгэ. Ямар муухай бодол ганса бодожо байдаг иимэ хүн амитан бузар хүн гээшэб гэжэ мэдэрхэ ёһотой. Тиигээд мэдэрэлгэ тон түрүүн табиха. Урда мүнөө бэшээтэй байгаа һэн юм даа. Нейронно байдалай хуули ямар бэ гэжэ. Электрохимиин ажал нейронуудай гүйхэдөө түсэб табяад мэдэрхэдэ гүйдэг гэжэ ойлгоно. Тиихэдээ тэрэ мэдэрэлгэ би энэ ута, үшөө нэгэ 70 жэл байха ёһотойб, тиихэдээ түлөө энэ бодолоо мэдэржэ, иигээд заһажа эхилхэм хадаа гэжэ һанаа. Иигэжэ өөртөө уялга табяа хадаа, тэрэ нейронууднай бэрхээр гүйхэ болоно. Тиигээд түсэб табиха болонобди. Түсэб гээшэмнай цель, тиимэ бэзэ? Сергей Карманович, тиимэ гү? План, аха, за, план табинабди. Тиигээд шалтагууд байха ёһотой. Би энэ шалтагуудые бэшээб, зарим шалтагууд ороошьегүй байна, шалтагууд гэжэ олон байха юм ааб даа. Мүнөө энэ томо алхаар бэшэһэн шалтагуудай нэгэн гэхэдэ тон дороһоонь эхилэе. Энэ бэе соо ганса дахин ажаһуунаб. Энэ бэе соо. Буддын шажан хэлэдэг, дахин түрэхэбди гэжэ. Дахин түрэхэдөө ондоо бэе соо түрэжэ болохобди. Это не наш вопрос, но тем не менее, да. Тиигээд энэ бэе соо ганса дахин ажаһуунаб гэжэ ехэл һайн шалтаг гэжэ, тиимэ бэзэ? Һайн гү? Нэгэ дахин иигэжэ газараар алхалжа ябаа хадаа, хүнэй нюдэндэ, хүнэй шэхэндэ уринаар байһаар гэжэ һанахаар байдаг гү, али үгы гү? Али энэ бүлэг зон соо илгараад, шангаар хашхараад, хүниие дайлаад ябаа һаа, илгархаб гэжэ һанахаар байдаг гү, али? Үгы юм ааб даа. Бүхы хүн лэ тархидаа гамтай, тиихэдээ тиижэ бододог гээшэ ааб даа. Энэ ондоо хүндэ, ондоо хүнэй нюдэн шэхэндэ ямархан байна гээшэб даа гэжэ ухаалдаа юм даа. За, тэрэнэй һүүлээр арьяатан бэшэ хадаа бодолойнгоо, үгынгөө ябадал сэбэрлэхэ ёһотой гэжэ. Энээхэн бодомжо олон дахин би хэлээб. Арьяатанаар түршэжэ болохобди. Хойто наһандаа гэһэн шэнги. Урда наһандаа гү. Тиигээд тэрэнэй удаа үри хүүгэдтэ жэшээ болохо ёһотой гэжэ. Мүнөө һая хөөрэлдөөбди, гоё, ехэл ухаатай, сэсэн эжы абанартай түрэһэн оюутад ехэ таанад наран хараһаа хойшо тиимэ нэгэ плюс, бонус, юун гэдэг бэ буряадаар? Талаантай байгаа гэхэ юм даа. Талаантай байжа түрөөд, тиигээд эжы абатнай жэшээ харуулжа, энэ дэлхэйн һайн айлшан шатада ороһон, гэр бүлэдэ түрэһэн хүнүүд таанад талаантай байна даа. Тиигээд өөһэдөө баһал иимэ эжы аба шэнги хоёроо иимэл хүниие дайладаггүй, хүниие мэхэлдэггүй, хүниие гомдоодоггүй иимэ байгаа һаамни, ехэл һайн өөрын үүргэ байна гэжэ ойлгоо һаа даа, тэрэтнай ехэл танай талаһаа юун болоно гээшэб даа, дүн болоно. Зэ, саашань Буряад оромни намайе һайн айлшан морилһон гэжэ тэмдэглэхэ ёһотой гэжэ, тиимэ, хэлэхэдэ холын түдэб болоно. Тиихэдээ тэрэ энэ түүхэ соо нэгэл иимэшүү нэгэл гэмэрһэн муу зантай эхэнэр һэн даа гэжэ хөөрэлдүүжэ байхагүйн түлөө мүнөөнһөө залуу улаан бургааһан ябаһан сагһаа эхилээд өөртөө түсэб табиха ёһотой. Тиихэдээ энэ дүрбэн шалтагаамнай яагаад үгы болохоб? Энэ дүрбэн шалтагаан болоходоо таанад үгэеэ баһал сарюун нягта болгохо болоно. Бодолнай сарюун болоходоо үгэмнай баһа сарюун болоно ха юм. Тиихэдээ тэрэ бодол үгэ хоёрой уулзалга сэхэ, дэн олон шүүргүй болохо болоно. Ойлгоно? Зэ, иимэшүү тон гол бодомжо гээшэмнай энэ слайд дээрэ ороод байна ха юм даа. Сэбэр бодолтой сэхэ үгэнүүд болоод байха. Тиихэдээ бодол үгэ хоёр, ойлгобот, уулзахадаа шүүрэй хоёр тээгүүр байдаг, тиигээд уулзана, ондо ондоо нейронно мүрнүүдээр, ашын төөһэрээр бии болоно гээшэ. Тиихэдээ тон ехэл дүн таанадта иимэ шахуу байна болоно даа. Хари хэлэн үзэнэбди. Өөрынгөө хэлэ дээшэнь үргэжэ, үгэнүүдынь ехэ олон болгохо урилга байна гээшэ. Урилгамнай уялга гээшэ. Би мүнөө таанадтай урда дуугаржа байхадаа, өөрөөшье ойлгожо байнаб, минии үгэнүүд үсөөн гэжэ. Хүн гээшэ түрэлтэн, Лубсан Доржиевич Шагдаровай хоёр толи хэды үгэ бии? Хэн мэдэнэ? Нэгэ том соонь, нэгэ толи соонь 30 000 бэшэ гү? 60 000 үгэ сээжэлдэһэн Лубсан Доржиевич Шагдаров гэжэ ехэ үндэр наһатай эрдэмтэн байна гээшэ. Тэрэ хүмнай хуу мэдэнэ. Тиигээд энэ 60 000 үгэ сээжэлдээд байхадаа тархиниинь муудашоо гэжэ хэн хэлэхэб, хэншье хэлэхэгүй. Хүн нүгөө талаһаань харахада, олон үгэ мэдэдэг хүн бүри ехээр тархияа һорижо, һонор болоно гээшэ. Һонор сэсэн ухаамнай түргөөр гүйлгэхэ болоно. Тиихэдээ хэлэ бэшэгэй оюутад болоходоо залхуурангүйгөөр өөһэдыгөө һорижо, ухаагаа түйжэ, үгэнүүдээ олон түрүүлжэл, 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 10 000 болоо һаа, ехэл ехэ дүн гээшэ ааб даа. Тиихэдээ ганса тэрэ хооһон үгэ сээжэлдэжэ байха бэшэ, бодолоо баһа һорихо ёһотой. Тэрэ үгын саанашье удха гээшэмнай элдэб янзын удха байха. Юун гэжэ, налгай гэжэ үгэ абая даа. Нэгэ нарилха гэжэ үгэ абая. Нарилха гэжэ үгэ олон удхатай. Эхэнэр хүн өөрыгөө нарила гэдэг. Тиихэдээ юун гэжэ хэлэнэ гээшэб? Эхэнэр хүн гээшэ эрэ хүнэй үүргые ойлгохо ёһотой гэжэ түрүүшын удха, тиимэ бэзэ? Тиигээд өөрөө эхэнэр хүн түрөө хадаа нэгэ һанаһанаа хэлээд лэ, хүнтэй худалгаар нээрээ хөөрэлдөөд лэ, айл зайгаад лэ ябаха гэдэг һэн. Урданай һургаал гээшэ ааб даа, тиимэ бэзэ? Үсөөхэнөөр шаа дуугархадаа, шаа налгайгаа дуугарха гэжэ. Нарилха гэжэ үгэ ухаан бодолоо нарилха гээшэнь гурбадахи удха. Тиихэдээ нарилха юумэ олон байдаг. Тиихэдээ удха гээшэмнай баһа удха, үгэнүүдэй удха ойлгожо шадаха ёһотой. Тиигээд ойлгоходоо зүб тээшэнь бодол руугаа оруулха гэһэн шэнги. Тиихэдээ үгэ бодол хоёрой уулзалга гээшэмнай олон, олон зүйлтэй асуудал гээшэ. Мүнөөдэр жаахан шаа эрдэм бодомжо нэмээ һаатнай, би ехэ баяртай байхаб. Тиигээд сээжэлдээ энэ дүрбэн шатын бодомжоёо. Зэ, энэ һүүлшын слайд бшуу даа, тиихэдээ шангаар уншахамнай гү, үгы юм гү? Зэ, Оксана Александровна, эндэ гараад ерэгты. Зэ, танай ударидалга доро уншаха болоно. Тиимэ, манай мүнөөдэрэй хөөрэлдөөнэй дүн гээшэ, ха? Энээхэн юун, хүлеэжэ һууха гү? Наашань харуулаад гү? Зэ, энэ дүрбэн шалтаг гэжэ, дүрбэн шалтаг хүн хөөрэлдөөд, хоёр хүлөөрөө ябадаг арьяатан амитан бэшэ хадаа шалтагуудтай байха ёһотой хүн. Залуушуул, бидэ залуубди, хэзээб даа нэгэ 40-тэй болоходоо иимэ юумэ бодохоб гэжэ тон огто буруу. Мүнөө залуу байһанһаа хойшо иимэ шалтаг ойлгожо, өөртөө тангариг үгэхэ ёһотой. Тиихэдээ Оксана Александровна уншаха, тиигээд булта таанад уншаха ёһотой. Уншахадаа тэрэ мэдэрэл табижа эхилнэб гэжэ. Тэрэнэй һүүлээр энээхэниие, за, попробуем уншаха. Зэ, эхилэе даа. Нэгэн, хоёр, гурба. Мэдэрэл табижа эхилнэб. Энэ бэе соо ганса дахин ажаһуунаб. Арьяатан түрөө бэшэ хадаа бодолойнгоо, үгынгөө ябадал сэбэрлэхэ ёһотой. Үри хүүгэдтээ жэшээ болохо ёһотой. Үри хүүгэдтээ жэшээ болохо ёһотой. Буряад оромни намайе һайн айлшан морилһон гэжэ тэмдэглэхэ ёһотой. Буряад оромни намайе һайн айлшан морилһон гэжэ тэмдэглэхэ ёһотой. За, ехэ һайн даа, Оксана Александровна. Ямар гоёор аялгаад уншаба гээшэбта. Зэ, иигээд лэ анхаралаа ехэ табижа, һайнаар шагнаһан оюутадтаа ехэл баярые хүргэнэб даа. Мүнөө тиигээд асуудалтай хүн асуудал табихада болохо. Асуудалтай хүн, багшанаршье асуужа болохо. Ородоор хамаагүй асуужа болохо. Ородоор семиотика гэдэг знак, значение, смысл гэдэг. Аха. Буряадаар оршуулбал юун болохоб? Знак, значение, смысл. Зэ, ну, тэрэмнай, энэ асуудалнай эрдэм шатын нэгэ һалбари гээшэ ааб даа, семиотика гэжэ. Семиотика соо хэлэдэг хүн ганса үгөөр юумэ хэлэнэ бэшэ, нюдөөрөө хэлэдэгбди, гараараа хэлэдэгбди, абари зангаараа хэлэдэгбди гэжэ. Бүхы энэ хэрэглэһэн үйлэ зүйлнүүднай знак гэжэ нэрэтэй болоно. Тиихэдээ энэ доро знак, значение, смысл гэжэ би халта бодолгото болоод оршуулаа һаа дээрэ, семиозис гэхэдээ, мүнөө хөөрэлдөөд, тиигээд бодол, үгэ хоёрой уулзалга гэжэ, ха? Тиигээд хэлэдэг семиозис актуальный и общий гэжэ. Общий гэхэдээ тэрэ мүнөө тиимэл байдал гээшэ, иимэл гээшэ ха гэжэ хийсбэр бодол, хийсбэр бодол гэжэ абстрактное мышление. Абстрактна уровеньдэ гараад хэлэдэг һалбари гээшэ. Тиихэдээ актуальный, реальный семиозис гээшэмнай энээхэн хүн, вот, энээхэн басаган байна, ха, хара хубсаһатай, гоё уртайгаа кофтотой. Энэ басаганмнай мүнөөдэр лекциһээ гараад, нэгэ юумэ хэлэбэ гээшэ, ха. Хэлэбэ гээшэ. Юушье ойлгоогүй хаб даа гэжэ хэлээ һаань, это будет уже примером, жэшээ, реальный семиозисэй жэшээ гээшэ. Тиихэдээ тэрэ оршуулхын урда тиижэ ойлгохо ёһотой. Ямар шатын семиозис тухай болоно гээшэб. Таанад заримантнай мэдэнэ байжа болоо даа. Александр Кравченко гэжэ эрхүү эрдэмтэд ном бэшэһэн. «Знак, значение, знание» гэжэ. Ехэл шанга һайн ном. Тиигээд энэ манай юунэй региондо хараа һаа, тэрэ семиозис тухай тэрэ тон, юун гэхэ юм даа, нэгэ системээр бэшэһэн ном, тиимэ ном байдаг. Зэ, үшөө асуудал? Зэ, зэ, дармаа. Арина Гурина, үгэ, бодол хоёр ходо, юун, зэргэ харисаатай байдаг гү, али баһа нэгэ зарим хүн бодожо байна юм аа. Үгэнь ондоогоор гаража байна. Зарим хүн бодожо байна, зарим хүн үгэнь һайнаар гарадаг. Тэрэнь ямар байдаг бэ? Зэ, энэнь үшөө дахин 2 час хөөрөөд болохо болоно даа. Үсөөн үгөөр хэлэхэдэ, бодол, үгэ хоёршни нэгэшье иигээд байдаггүй ха юм даа. Вот харагты энэ. Симметри гэнэбди, а? Энэ бодол иигээд үгэ гараа һаань, юун болохо юм бэ? Тиимэ бэзэ? Элдэб бодолоо буудаад лэ гаргажа байгаа һаа даа, хүн одоол нэгэ дайнһаа бэшэ элдэб юм болохо һаа даа. Тиихэдээ тэрэ бодол гээшэмнай хэлэнэ гээшэ бэзэ даа. Гурбан шатын бодол байхада, түрүүшымнай бодол нэгэл гайтай, нэгэл жэгтэйхэн бодолнууд бии болодог. Тиихэдээ тэрэ бодолоо бэлшэжэ ябахын түлөө хүн бодолоо зүб тээшэнь болоо һаа, тиихэдээ тэрэ хүншни нарин нягта, сэсэн, һайн зантай, һайн абаритай болоо һаа даа, тэрэтнай дүтэлхэ болоно гэжэ үгэ. Тиимэ бэзэ? Тиигээд бодол гээшэ үгэ хоёрынгоо дунда заал һаа шүүртэй байха. Тиимэ бэзэ? Хэнтэй, манай энэ ехэ ноёнтой хөөрэлдэхынгөөр даа би заал һаа шүүрөө баһа хэрэглэхэ ёһотой гээшэб даа. Алексей Самбуевичтай хөөрэлдэхэдөө, тиимэ бэзэ? А энээхэн шаби бүлэгтэдээ хөөрэлдэжэ байхадаа баһа тэрэ ондоо фильтр баһа хэрэглэхэ болоно. Тиихэдээ сэхэ иигээд бодолнай үгэ болошодоггүй гэжэ тон ехэ тодорхой хуули гээшэ. Тэрэ ёһо гээшэ. Заал һаа шүүр байха ёһотой. Шүүргүйгөөр хэн дуугардаг бэ? Нэгэтэй, хоёртой хүүгэд. Нэгэтэй, хоёртой хүүгэд лэ юундэ бидэ хэлэнэбди, энэшни ухаатай, мэхэтэй боложо байна гээшэ. Тиихэдээ тэрэ ухаагаа түйжэ, шүүр хэрэглэдэг болоно. Тиимэ бэзэ? Хүүгэдшни тэрэ нэгэ хампяатха эдихэ һанаа һаа даа, мэхэтэйхэнээр, ондоохоноор дуугарха. Үгы, намда энэ сахар, шэхэр гэжэ дуугархадаа, тэрэшни нэгэтэйһээ дуугарха. Тиихэдээ тэрэшни эрхим бодол байдаг, эрдэм бодол, онтогенез речи гэжэ нэрэтэй. Тэрэшни тэрэ жэжэхэнһээ, нарайһаа эхилээд яагаад үгэ, бодол, яагаад угтамжа хэдэг бэ, яагаад энэмнай иимэ форматһаа яагаад иимэ боложо эхилнэб, иимэ боложо эхилнэ иигээд. Тиижэ болохыень адаглаад онтогенез гэжэ нэрлэдэг. Түрүүн хэлэдэг, энэ жэжэхэн, бишыхан хүүгэд предметнэ значени ганса мэдэдэг. Тиихэдээ тэрэ хийсбэр удха, абстрактна смысл гэжэ мэдэдэггүй байна. Гансал тэрэ энэ стол хадаа, энэ модон стол, тэрэ столын элдэбын шэнжэнүүд тархи соо үшөө ороногүй. Энэ газаа байһан байдалаа хүн харахадаа, наһанайнгаа ошохо бүри тэрэ болбосоруулжа, элдэбын образ болгоно ха юм даа. Тиихэдээ образна бодол гэжэ байхагүй бага хүүгэдтэ. Тиихэдээ тэрэшни элдэб элсын иимэл уулзалга болоно ха юм даа. Нэгэ шатын уулзалга болодог гэжэ хэлэхэ огто болохогүй. Зэ, үшөө асуудал байна гү? Зэ, Ирина Владимировна. Булгутова Ирина Владимировна, одоо бэрхэ багша тэрэ, буряад хэлээр, ород хэлэһээ буряад хэлэ оршуулжа, ном оршуулдаг бшуу даа. Поэтому яа. Ага, пошли. Хүн амитан хоёрой илгаатай хөөрөө. Тиигээд манай буряад уран зохёолшо Балдын Бужановай «Дүүжэ эхэ шоно» гэжэ дүүжэ соо баһал энэ асуудал хаража үзэһэн байна манай уран зохёолшо. Тиигээд хэлэнэ: хүншье, амитаншье урда болоһон юумэеэ һанажа ябадаг, үгөөгөө шабажа болодог. Харин гансал хүн урда болохо юумэеэ түсэб табиха аргатай гэжэ. Гансахан илгаа хүн амитан хоёрой гэжэ. Энэ һанамжа танай мүнөөдэр хэлэһэн үгэнүүдтэй тааралдана гү даа? Тааралдана, тааралдана. Тон зүб. Гансал нэгэл илгаа хүнэй, хүн урда болохо юумэеэ һанажа ябадаг гэжэ. Тиимэ, тиимэ. Арьяатан, арьяатан гээшэмнай энэ гурбадахи шатын бодол гээшэмнай тэрэ бага байна. Ну, хөөрэлдэдэг гээшэ ааб даа, ухаатай арьяатан байдаг гэжэ, кит, акула, тэрэ лев, арсалан юу хүнүүд байжа болоо, тэрэмнай хатуу асуудал гээшэл даа. Тиигээшье хадаа мүн арьяатаниие, нэгэ бага шатын арьяатаниие харахада, юунһээ эхилээд, абаахай, һонин юу хүнүүдые абаад эхилээ хадаа. Манай хүн түрэһэн уураг тархи соо тэрэ түсэб гэжэ байна гээшэ даа. Тиигээд энэ сохын талада хүн түсэб хэдэг. Түсэб хэхэдээ ход конём гэдэг бди, ха? Заал хадаа ход конём, тэрэшни гурбан алха болоно. Тиихэдээ хүн ганса гурбан алхаар бэшэ түсэб хэнэ бэшэ, 10, 20 алхаар түсэб хэхэдээ, тэрэ юугээ, уураг тархингаа шэди үшөө гүнзэгы болгожол, болгожол байна. Тиихэдээ тэрэ зүг тээшэнь түсэб хэһэн хүн, зэ, энэ хүнтэй юу хэжэ би энэ дайсалхам гээшэб, энэ өөрынгөө хүн түрэһэн уялгые муу болгожо. Байг даа, тиижэл нам тээшэ буруу юумэ хэхэдэнь би яаха ёһотойб, үнгэргэхэ ёһотойб гэжэ. Үнгэргэхэ ёһотойб гэһэн хүн дээдэ шатын хүн болоно. Заал һаа тэрэ хүниие намнажа, үдьхэлжэ, намайе иигээ һэнши, би шамайе үшөө доогуур иихэб гэжэ хэһэн хүн, тэрэхэн дээдэ шатын бодол эдлээгүй байна. Түрүүшынгөө тэрэ шатын бодол эдлээд лэ, би, би, би гээшэб, би лэ, намдал бүхы юумэ һайн байг, нам руу бүхы хүн һайнаар хараг, бишни тиигээд гээд, энэ хүнэй ашаар лэ дээшээ гаражал ябаха ёһотойб гэжэ. Тиижэ һанаһан хүн тон арьяатан шэнги болоно. Тиихэдээ тэрэ зүб лэ ухаалдиһан ном байна даа. Тэ. Тиигээд мүрнүүдээ ойлгообди, ха. Мүрнүүд гээшэмнай тэрэ шанга болоһон шадаа мэдэрэл зорюулаад, иихэм даа гэжэ һанаад, тэрэ бодолоо стоп, боли гэжэ яагаа һаа, тэрэшни иигээд болоо боложо эхилхэ. Тиихэдээ тэрэ хэлэдэг гээшэб даа. Энэшни оройдоол юун, хэлэнэй үзүүртэ байдаг энэ бэлэн шэбшэг, хэлэнэй үзүүртэ байдаг худал гэжэ, тиихэдээ тэрэ ондоо үгөөр хэлэхэдэ, энэ мүрнүүдынь одоол тэрэ цемент шэнги болоһон гэнэ гээшэ. Тэрэшни иигээд лэ өөрөө мэдэлэнгүй байхадань гаража байдаг. Гараха, иигээд лэ тэрэ амаа тон түрүүн, түрүүшын алха юун бэ гэхэдэ, амаа бажуугаад, хаагаад, тэрэ үгөө, үзүүр дээрэ байһан үгөө гаргаха хэрэггүй. Тиихэдээ түрүүшын алха болохо. Тиихэдээ тэрэ мүртнай хэдэн жэл юм ааб даа, ганса гурбан үдэр хабшаад, амаяа үгы болошодог гэжэ буруу. Одоол тэрэ нэгэ мүрнүүд гээшэмнай электрохимическэ спайкатай мүрнүүд яагаад тиимэ бэлээр һула болошодог гээшэб. Тиихэдээ тэрэшни һула болоходоо, һула болохын түлөө ехэл ажал хэрэгтэй. Хүн түрөө хадаа хүн ажал хэхэ ёһотой тархи соогоо. Тиигээд мүнөө хаража байхада, буддын шажанай һургаалнууд ехэндэнь энээн тухай байдаг бшуу даа. Тиихэдээ бидэ хэлэнэбди тэрэ, яагаад энэ бүхы бодожо байһан буруу юрэнхы тэрэ бодолнуудаа хуу хаагаад, намнаад, иигээд һуугаад, зай, энэ мүнөө юун гэжэ хэлэжэрхиб гээшэб, хэнтэй юундэ иигэжэ хэрэлдэб гээшэб гэжэ бисалгал хэхэдээ, хүн иигээд нэгэ өөрынгөө, ганса өөрыгөө абарна бэшэ, өөрынгөө тэрэ ухаан бодолой шэди нэгтэ болоно гээшэ. Тиихэдээ ойлгохо ёһотой. Мүнөө энэ хари гүрэнүүдтэ, Америкын хүнүүдтэ психолингвистическэ, психонейролингвистическэ семинарнууд хэдэг. Тиихэдээ хүнүүдые суглараад, элдэбын тэрэ юун, практика нэгэ, яагаад энээхэн үлэһэн саг соогоо яахамнай гээшэб, олон шэнэ юумэ һурая, иигэжэ тиигээд, энэ деменци болохогүйн түлөө иигээд бэеэ абарая гэжэ. Хуу тэрэ эрдэм ухаанай бодолой дүнгүүдээр саашаа практикум хэдэг ябажа байдаг. Тиихэдээ тэрэтнай ехэл урагшаа гараһан гүрэн болоно. Тиимэ бэзэ? Тэ, Оксана Александровна. Би зүб ойлгожо байна гээшэб, эгээн түрүүн бодол түрөөд, һүүлдэнь нейронной мүрнүүд бии болоно. Тиимэ бэзэ? Бодол түрэхэдөө, бодол, үгы, бодолтой сугтаа нейронууд гүйлдэжэ эхилнэ. Тиимэ. Бодол гээшэмнай юун бэ, тиихэм, иихэм, эдихэм, гарахам, Бодохом, бэшэхэм гэжэ сразу нейроншни тэрэ дороол гүйлдөөд лэ. Нейронууд гүйлдэжэ эхилхэдэ, тэрэ бодолнай һүүлдэнь үгэ болоно. Үгэ боложо гарана. Бодол гээшэмнай, би мүнөө дуугаржа байхадаа, бодолнь халта урид, 1 секунд урид, тиигээд үгэ болоно. Тиихэдээ бодолтнай заримдаа нэгэ бодол сөөхэн үгөөр дүүршөө һаа, тиигээд лэ бодол унтараад лэ, ондоо бодол бии болоно ааб даа тэрэ доро, тиимэ бэзэ? Тиихэдээ тэрэ элдэб янзын бодолнууд, хэлэнэбди, бэе бэеэрээ ороно гү, нэгэ хадаа ондоо бодол, энэмнай унтараад саашаа ороно гү. Бодол гээшэмнай үгы болодог гэжэ байхагүй. Хүн бүхы наһан соогоо иигээд лэ бодол хэжэл, тиигээд хэлэдэг гээшэ даа зарим сэсэн хүгшэдүүд. Арай сагсимни эсэшөө гээд, мүнөө ерэтэйшье болобо гээшэб, ехээр бодолгото хатажа байнхаар, диваажан руугаа ябаа һаам дээрэ хадаа гэжэ өөрыгөө хайрлажа хэлэдэг. Тиихэдээ тэрэшни тон бодол гээшэмнай эсэбэритэй юм бэшэ. Эсэбэритэй шэнгеэр һанана, үнэн дээрээ бодол гээшэ гээд нэгэ юм, юрэнхы байдал гээшэ байна. Тархи, уураг тархиин байдал гээшэ бодол. Тиигээд бодол иигээд хоолон болошоод байдаг гэжэ байхагүй. Зэ, энэмнай бодолһоо үгэ тээшэ харгы болоно. А харин үгэһөө бодол тээшэ харгыень тон ондоо байха гү гэжэ иигээд гүйлдөөд. Тэрэл мүрэнүүдээрээ ябаха гү али? Үгы, ондоо шэнэ мүрэнүүд бии боложо. Үгэһөө бодол болохо даа гү? Үгэһөө бодол. Ну, үгэһөө бодол гээшэтнай халта буруу догма гээшэ. Вообще, үнэн дээрээ хэлэдэг, үгэ урид байһан шэнги байдаг. Бидэ баһа нэгэ нейрофизиологууд бэшэ хадаа ойлгоногүйбди. Түрүүн лэ үгэ гараа һэн лэ гэжэ, ну, хэлэдэг гээшэ ааб даа тэрэ Библидэ, тон түрүүн үгэ бии болоһон гэжэ, тэрэшье буруу. Ну, гоёор хэлэһэн үгэ юм ааб даа тэрэ, юун, буддын бэшэ, Христосой хэлэһэн үгэ тон түрүүн. Тэрэниие нельзя понимать дословно. Түрүүн тэрэ бодол бии болоһон юм ааб даа. Тиихэдээ тэрэ үгэ бодол гээшэтнай 1 секундын нэгэ дээрэ лэ юм даа. Интервал. Тиихэдээ бодолтнай нэгэл хадаа тэрэ афази болоод тэрэ байдаг хүн үгэ түрүүн байха. А амар мэндэ тогой үгдөөгүй хүншни заал һаа бодол түрэхэ ёһотой түрүүн. Тиигээд үгэ гээшэтнай заал хадаа зэбсэг. А ямараар һөөргөө хараад, Оксана Александровна хэлэһэн, яагаад үгэ бодол болодог гэжэ хөөрэлдөө һаа, заримдаа бидэ үгэмнай гээд, энэ бодолоо ондоо хүндэ эльгээхэдээ, нэгэ буруухан үгэ хэлэжэ эхилнэ гээшэ даа. Тиихэдээ тэрэ үгэмнай бодол түрүүлдэг гэжэ болохо. Тиимэ бэзэ? Саашаа болоһон бодолоо түрүүлжэ тэрэ эхи табина гэжэ, тиижэ болохо. Үгэмнай тэрэ, ну, резонанс. Ондоо хэлээр, резонанс болоод. Бүхы нейрофизиологиин энэ бэшээтэй бодомжонуудта харахада, үгэмнай энэл, юу хэлэхээ һананаб, энэ ямар бодомжо хэлэхээ һананаб, энэл үгэеэ иигээд хэрэглэжэл гаргабаб гэжэл ёһо заншал гээшэ. Зэ, оюутад, нэгэшье асуудал болбол даа. Хамаагүй ородоор хөөрэгты. Хэлэ бэшэ гээ. Харин оюутад. Зэ. Хүн асуудал, хүндэшэг асуудал мүнөөдэр хөөрэлдэбэ гээшэбди, тиихэдээ нэгэ зарим бодомжоёо намда һүүлдэ ганса гансаараа дүтэлөөд хэлээ һаатнай, би ехэл һайн гэжэ бодохоб. Тиигээд энэ баримта уялгануудаа халташаа һанажа байял даа. Тиигээд баяртай.